go tswelela and then batho a kgona go bonala mo bathong ka baka la gore nnete ditaba ntate Moruta go na le batho ba e leng gore ba ne mahlatse empa mahlatse a bona ga a kgone go ka tswelela motho a ipotšiša gore ga botse maragane nna kua mohuta mang ka baka la gore ke batho ba ne mahlatse mara nna ke ne mahlatse mola batho ba santse ba lemoga gore batho ba letsogo la boraro ba kgona go tshwenya motho gore mahlatse a ga se ka tswelela mo and then mahlatse a ga sa tswelele motho a tipotša gore gane banna nna kua mohuta mang ke sentšeng jale pinki ke taelo e leng gore ke ya mahlatse gape taelo ya pinki ntate Moruta e kgona gore motho ga ne business o ba kgwebo e leng gore mohlomong ga e bone ke batho ka lebaka la gore ntate Moruta go botša nnete motho o kgona go ba le business mara o kry-e le gore business ya gage ga e bonale and motho wa modimo ntate Moruta tše a di rekišago goba tše e leng gore o tshepiša batho tšona ke tše botse mara wa kry-a le gore ga di tswele a di bonale batho ba na feta go swana le ge motho a ne taelo ya go rekiša mohlomong dijo wa kry-a le gore motho wa modimo ntate Moruta o apea dijo tše botse mara batho ba no feta a tiputša gore gane molato keng ke lebaka la gore batho ba letsogo la boraro ba kgona go tšea mahlatse ya motho goba business ya motho e se ke ya bonala mo bathong jale ke mola pinki e tsenang gona ge motho a tlhapile ka yona and then batho ba tlo kgona go bona gape goba batho ba e leng gore ke kgale ba bereka mebereko mara ga ba ne tšwelopele goba mohlomongwe ntate Moruta o bereka mmereko o bereka ka bokgwari le botswerere mmereko wa go makatša o ka re jale mmereko a o tšwele pele a o ne tšwelopele wa bereka batho ba kry-a di-promotion wena o kry-a di-promotion pinki ya tsena gona moo e kgona gore ya motho ba le business e kgolo e leng gore ntate Moruta e mo costa ditšhelete tše ntšhi a se gore ga botse molato keng taelo ya pinki e kgona go ria gore taba tša mohuta oo di kgona go bonala gape mo re ne taelo e le bitša gore ke lapa le bose taelo e bitša gore ke lapa le bose ke taelo e leng gore motho o kgona gore ge e le gore ke mme goba ke ntate ka gae wa kry-a le gore lapa ka mogae ntate Moruta le ne kwano goba le ne tšwelopele motho ke mme goba ke tate bana a ba mmone bjale ka motswadi wa makala gore gane bana ba reng ba sa hlomphe motswadi wa bona goba lapa le wa ba sa kwane gona malapa a mang ntate Moruta ge letšatši le subela e ba bothata ba fošana ka tša go foša kore ke tlhakatlhakano ba sekuše gore ga botse mara lapa le gane go diabang batho ba letsogo la boraro ba bošego ba kgona go tšea lapa ba le rie gore lapa le o kry-e le ne tlhakatlhakano e ntšhi jale taelo ya lapa le bose e kgona go thuša lapa gore no lapa le bega botse batho ba kgone go kwana ba kopane ka baka la gore ntate Moruta go bohloko o le motswadi ka gae gona se o theeditše goba o dutše ka gae o šitše o tseba gore banna ga botse nna ka kua gae a ke bona lebele ka papa a ke bona lebele ka mama batswadi šiba bona ba lwetše go lwa mehle le bana ke tlhakatlhakano wa iputša gore ga botse go diaiwang taelo ya lapa le bose e kgona go thuša batho gore lo di sepele ga botse gape mo re ne taelo e bitša gore ke dibatana ke taelo e leng gore o kgona go itshumelela ka gae ka lebaka la gore ka mmagaeng ntate Moruta go kgona go ba le dibata goba diphoofolo tše batho ba bošego ba di romelago gore phoofolo tše maikemišo tsona di distepe lapa le ka mogare o kry-e o dutše ka mogaeng ntate Moruta o makala go sepela dilo mo godimo masenke o sa tsore ga botse go diega jang goba mešito šika montle a kgone gore ke tswela ka ntle nto gona phoofolo gona o e bone fela taelo ya dibatana e kgona go thuša gore motho ge go le ka mokgwa o and then lapa le letle le kgone go ba ga botse kudu le bana ba dikolo ntate Moruta ka gore gompiela go ngwadiwa ditlhatlhofo ge go ngwadiwa ditlhatlhofo o kry-a le gore bana ba no bala mare lo tše a di tsene ka mogopolong taelo ya dibatana e kgona go thuša re ga ba itshumeletše ka mogae and then bana ba feletše le gore ge ba bala di tsene ka mogopolong gape dibatana tše ntate Moruta go o le motho mogolo so mohlomongwe ne mokgwa kgatelelwa monagano o kgona go di orela di tšee kgopolo e di yale gabotse kgopolo e boebe gabotse ka baka la gore go na le batho ba bantšhi ntate Moruta ba e le gore o kry-e le gore motho kgopolo wa gage e šešhe re kana a tsore go diaiwang ga a kgone o nagana gabotse fela taelo ya dibatana go yoretše kgone go tšea kgopolo e yale gabotse be gabotse gone taelo ngwe gape mo ya meleko e leng gore o hlapa ka yona ntate Moruta matšing a bolego re phela mo e leng gore go ba boimanyana gore o kry le gare ga batho meleko še o šetse morago ba bangwe ba šetse ke meleko wa di-stroke ditokološi dilwanalwana tše ntšhi ba bangwe ba ne bothata ba dikotsi tša dikoloi kore motho gona ntate Moruta ba bangwe be ke tlhalosa last ke re gone motho mongwe o ne pati engwe go bone moleko mongwe wa gore yena mo go tletše go batho mo banwang thaba la mmotlana yena o no bethwa kore motho mmereko wa gago o no bethwa kore ya kore weekend ge no feta so le mantaga o tlo ne kware gape ke lwele le motho ile a ke tsole gore ke mang ke melekwe batho ba bošego ba kgona go yapeša motho o kry-e le gore motho o a makala o mongwe ke motho wa bereka o no phela lwa le batho mo a bereka gona ganeng ke meleko e leng gore batho ba kgone mo sepediša le yona gore
a be motho e leng gore o phela le batho kry le gore wa bereka o phela le batho mmerekong kore ge ba re mmerekong go ne molato wa mathomo kore no bona gore mara motho ga botse wa tlaišego ka lebaka la gore melekoši mošetse morago ba bangwe melekoši ya ditšhelete ntate morota ke gore motho a gona ga a seno go gola tšhelete ya fela kore ya sepela go ya go mmutša gorela mafelelo ke tepona be ke swere 100 ranta ye nngwe ya ke tse gore ile kae jale ke taelo tse e leng gore re na le tsona tše batho ba santse ba di kry-e gape mo re na le taelo ya lerumo la banna ke taelo e leng gore ke ya bontate ba e le gore ba tshwenya ke dibabo o kry-e gore batho ke bontate ba tshwenya ke dibabo mo mebeleng ya bona ba bangwe ke bontate o kry-e le gore ge ba santse ba ya go lema and then o kry-e le gore ka mo tšhimong go ba le bothata ba se kuse gore ga botse go dia jang ke lebaka la dibabo tše batho ba kgonang go sepola le tsona ebile taelo ke bolelang ka ona lerumo la banna e kgone go thuša bontate ba e leng gore tate morota e re ka lebelela matšheng a bolegono ke mathata ka magaeng bontate ge le thoma le subela mogala wa modimo wa tsota gore ke tse banna ke a kua bana kore ke a kua ena ke tse gore ko wa fang kua ke yang gona jale taelo ya lerumo la banna e kgona go thuša bontate gore ba be gabotse dibabo bothata ba dipsio le go ruruga mmele le letlalo le ntate morota o kry-e le gore motho o ne dišo tše ntšintši ga a tse gore molato keng go ganole taelo e ya lerumo la banna e kgona go thuša gape one taelo e ba bitsa gore ke Z2 taelo ya Z2 ntate morota ke taelo e leng gore gantši preferably goba gantši e bereka mo tabeng ya batho ba bomme ba e leng gore ba tshwenya ke dibabo wa kry-a gore ntate o tshwenya ke dikutu mo mmeleng kry-a mme o tshwenya ke dikutu mo mmeleng a tse gore molato ke eng gape mme e ya mo thuša ka lebaka la gore o kgona o kry-a le gore motho ke mme marone bothata ba letlhapo ga e ya letlhapong go no phela e no ba tlhakatlhakano motho wa ebile a ka ba robala fase ga ya letlhapong jale e a boa taba e ntate morota and then ge mme a enwele letlhapo le le kgone go ba gabotse le and then wa kry-a le gore dilo di sepela gabotse and then ka gae ka lebaka la gore go ne le bothata ba bomme ba e leng gore bo gona ba gore o kry-e le gore mme ge o santse mogalabe ka gae a santse a re ye legogeng mme a modimo wa tsota and then kudu bo mme ntate morota go ne le bothata ba bomme ba monkgo o kry-a go ne tswelela monkgo mongwe o seng gabotse ke that's why banna ka gae go santse a ye sephiring goba ye go ithera le mogatšage goba mogekolo wa gage nete o tla ba ke monkgo gona go kgotlelele jale taelo ke taelo e leng gore o kgona gore ge motho a mme a enwele and then dilo di kgone go sepela gabotse ntate morota thobela a ke tse man ke duma ke o ka re batheeletše le bona mo e le gore mohlomong ka ba o tlhalositšeng tate malefa le bona ga ba kwešiše gore eng ke eng re lebeletše tabeng ya ditšweletšwa nke ba botšiše man botšišang batheeletše le sa hweditše sebaka mohlomong le na le mathata a wa itseng ba ile ba re ge ba tlhalosa ka tlhakatlhakano ya ka gare ga lapa wa kwešiša gabotse gore man e be eng e ka nthuša na a ke tsebe tsone dilo tša one hwetša e le gore ba re monna ka mošate ya go bereke gabotse kana le ba letsogo la boraro ba kgone go ihlola temana mohutong ba kgona ntate morota ka lebaka la gore batho ba letsogo la boraro ba kgona go bona lapa le iketlile ka gae le shebeshebe batho ba no tsena lapa ka bogare ba no ria and nto e ria bothata bo bogolo ka baka la gore o kry-e le gore ntate wa te potšiša gore mara banna ge ke re ke ya ka nte ke ba le maatla ke ya ka gae ga ke be le maatla wa kry-a le gore mosadi wa modimo ane bothata ke batho ba boraro ba ba kgonang ba letsogo la boraro ba e le gore ba kgone go šešerekantšha lapa leo ene lapa leo ba bothata ntate morota ka lebaka la gore ka malapeng go ba le dintwa tše ntšintšintšing tše e leng gore le lehono o ka butša gore ga botse lebakang bjale ka lebaka la gore bana ba mo ba ka se tlhalose wa kry-a le gore ke bothata bo serious bo e le gore bo gona ntate morota batheletše 071 333 le botšiše mo le ratang go ka botšiša ba bontšhitše ka dibatana tše re di tshumang ba bontšhitše ka pinki nnete gona mo e le raoa re ka ikhwetša re thabile re le gabotse le rena ka gae a ke tsore ke kae mo ka bangwe kwele o se wa kwešiša gabotse a ke re tsore mohlomongwe o ka ba e le gore wena o gakantšhwa ke eng botšiša ba go thuše o se ka wa tloa botšiša nna ka rena ena ga ke tsebe selo wa mathomo sho a re monametse lefaufau ka ona mokgwa mohutong skfm age ke rena bane re ka kwa go lena mongwe wa ka re bano age ga ke botšiše doctor gore na e bo ria go tloga ikua morago kua jwala gane jwalo o no ya legogeng ga tee napile o swara ke boroko go diagalang
taba mohuta o mogala ba O geso o tla ikwa a ke tsore boša o feditše ore wang ke tae kwa mmoye o gakantšha ke gore go nwa le mogolo wa keno ba go no ya ga tee ke moka ke boroko ande o tloga pelo e sa rata man eish pele e sa rata wa tseba nga se mogolo wa ka thank you aga aga ya ya ntate Morota taba mohuta o e gona e ya phela e gona e ya phela gantšhi taba mohuta o re rata gore ebile ge ntate a ne le mme ka gae re rata gore batle bobedi ba bona e sware jwale ke tšo ke tšere leo a ke tsore di ka swana goba di ka fapana na dumela ska fm Speaker button. re lo tšitše age Hi. re bone le kae Oh. age Eh? le moyeng Mme ke le program di mo fumana ba ngwana ga tshekone tso ona tsa wa ba a mo fumana. wena o na le sebabo ngwana le yena o nyaka ngwana ga a mohumane ke ngwana mengwege mekae Konva. o na le 30 eish ya hei mama ba tla le araba Okay. e be le yona eo fela And then le ke tsena le ke ma. a dirang mahlwa A ke bona botse. o bele go sa bone gabotse goba mohlomong e tabe e no go wela mo leetong la bophelo Ko ka tsela re o ba mothala ba tla tlhokofala. lena le na le mengwege mekae Le ke ne 52. 52 ke le kwele mama Mm. thank you ya no ke bothata bo Mm. re ka bala ba tsena ka bontšhi a re arabe ba re tla bo re tšea bangwe ntate Malefa okay mogala bola o bontšhi taba gore ke no re ga tee manna ande ga ke kgotsofale ka re pelo e sa rata man gore ntate Morota ke mona ke sa boelang polelong ya gore e gabedi go a kgonagala o kry-e le gore go ne mo gongwe go akile go nyaka re no akolla ya ke seo motlhong batlang kwešiša go akile go nyaka re no akolla polelo ka e ya moo o kry-e le gore motho mo mmeleng wa gaga ke mogala wa modimo ka mokgwa a tlhalosago ka gona wa kry-a le gore mo go yena mo go na le mo gongwe mohlomong dibabo gore mohlomongwe matheka mo tshwenyang goba dilwana-lwana tše di ka go motshwenya tše di ka mo pališang gore a no re ga tee and then a rieng and then napile kutung e beng phela jale mogala wa mohuto o gantšhi ga e tla re rata gore a tle le motho wa mme and then mokgekolo wa gabo nako ngwe ntate Morota nako go tlhore tšhabatšhabana a e sa le gona ge o ne molekane and then o bona gore no ka re molekane o mohlomong bifa a tlo thoma go lwa gore kganeng gore o nka re matšea o ka re go ne mo le yang gona na tla le yena ka gore e ya kgonagala gore batho ba ka bereka mme gore mme ga kopana le wena dithipa di no re swantse di sege di no re tlherre e gabedi go kgona gore problem e be mo godimo ga mme problem e kgona go ba mo tate mara taba mohuto e tlogo e nyaka gore a tle le mme re tle re itšie go tloga gona moo and then batho ba kgone le ba bonege bobeding bja bona gore bothata bo tswelela ka ya tsoko e kgoši feng ka re ka thoma ra blame mogala wa modimo gane mogekolo ke yana a neng bothata e kwagetše ya go na le mme o mongwe a re bona ke tshwenya ke sebabo ngwana ka le ena o nyaka ngwana le maahloši a ntsene letše ya ya e ya kgonagala ya mohuto o ntate Morota taba ya mahlo e gantšhine le go hlola ke sebabo se se ntšhi mo mothong ka baka la gore sebabo se gone sebabo se se kgona go kitimela mahlong se kitimele mahlong ka lebelo se be se tswalle mahlwa jale ya mohuta o motho wa tla re ya mohlola ge e le gore mohlomong gone bothata ba sekgowa ke mo e le gore go tsena sekgowa gona ka lebaka la gore nna re bereka ka sekgowa le ka Sotho then ke mo motho re tla kgonang gore yang go mmonega gabotse ngwana wa gage ntate Morota ka mokgwa leng ka gone e sa le monnyane o kgona go bona gore batho ba letsogo la bara ntate Morota ba kgona go eta ngwana ka pele a kere ntate Morota ge o le motswadi o le so ba kgone go bona ngwana ga gore a ka tla ba le bokamoso bo bokaone and then ba mo eta ka pele ene taba ya mohuto o gantšhi e tla ge batho ba letsogo la bara gore ba nyaka go gobatša wena motswadi ka ngwana gaga a kere obvious go ne ngwana and then ngwana gago a palela ko go ba le ngwana goba go ba le thari e khosa bothata kae kua bogadi ba gage le gore a ka nyalwa tšatši le leng wa bona gore ntwa e o kgone bona gore ya kae e kgone go fetoga ntwa e leng gore go gobatšwa mang motswadi ka yona jale taba mohuto o nyaka re e tlene e sa le monnyane ga le ka mokgwa o sa kgona go loka mme
ka taba ya mahlo le yena go nyaka atle re tle re kgone go bona gore go diega jwang, and then re tle re kgone go mo thuša thobela. swara jwale SKFM Ke le kae? gone le kae Ke gona. Ke Age. kwa di bolela ka ntsheng eo ka gore a o be le mahlatse a o be leng. Le nna a ke ne mahlatse a ke ne nex ene kore le batho ba nola le nna ka monte ba Yeah, re sa tse ke re dije tsa dimpho tsa mahlatse ba lwa le nna le ka molapeng ba lwa le nna le di-family di-castle di lwa le nna. Jalo so a kgone go kwiša ene ke ngaka wa bona aowa kgaetšedi ke ngaka ene lapa le bosile ke le kwele ke a le tseba ke re tšwa diphoto re tšwa kae dispetlele se le ka tšeka le sepetlele gape mathata mara wa bereka go bereka gona kgaetšedi go na le batho ba ba thušang go ba le tsona di eme ka moka di eme kore a tsa re keng di eme kore ke tša napetele ebile gane bele kere ke a rekiša ke rekiša mo le gona ba no baka le nna mola go no bakiwa a tsa re keng mathateng ke mathateng lapa le bose lona ke a le tia ke a le laeta ke yang mara ai no ebile wa tsa re keng ebile ke ne le stress tšhite ya ka ene stress o tlo ba le stress gape ntate Moruta go botlhoko gore o be re le kole mamathetša mo sealemoeng okay thank you ntate Moruta gape re re batho ba kgona go foša motho ka moleko wa go hloya ke batho a re bolele ka motho fela le motho fela o kgona go hloya ke batho le motho o e leng gore o ne di-business motho e leng gore ke moetapele wa batho ene o kgona kwa mme gore ya mo stressa ene go ka tle wa e nyaka gabotse ntate Moruta mo go yena o kry-e le gore ba bereka di mo tsogela dilo sepela gabotse ntate Malefo ke ngaka ga a sa thuša motho next o leka gore nka te tsoša ka gore le nna ke phuthele mazimbanyana ke rekiše mo lepateng le gona a go loke ene o bone bokotsi ba ona ntate Moruta ke gore motho ge e le moporofeta goba e le ngaka ntate Moruta go ya ka nna ka ge setšhaba se ba jwa ka mokgwa ka montle ka mo ga a hloke go rekiša dizemba di ne batho ba santse go di rekiša fa le batho ba ba buang ba tlo alafa ke mang ngaka e le dizembeng wa ya bona gore mo gone bothata bo bo serious mo gape bo ke bothata bo kana le yena ga a le jalo a ka batamela morago ka mmonega gore ya ka baka la gore batho bile kudu-kudu ge e le ngaka batho a ke re ntate Moruta ba kgona go eta ka pele o le ngaka ba go ete ka pele ba lebeletše mahlatse a mohlong bone le ona go alafa batho gore batho ba fole swara jwale ntate Malefo School FM dumela le kae hlabošang le ntšu ke rena bano ya ke be ke bereka go yaga ke bereka ga jwale a sa bereka ere wa ka o stopile go stopa nna ke phela bolipa ka bone mogala tšhelete a mfiwa fela ke motho mogolo lapile mmere wa ka o stopile go stopa o ye mene mmereko wa lena awe ka lengwe go ka 2002 ka reka 2022 ya ene ke phela boima ene lapile ka mo mapaeng le gona go file go kwa go ja felo a dira felo ke reka dikakana ke reka tekana ke wa pa ke le ka go founu ka ba ka feta ka bola tsena ke ta mo go nya ka go nka ba le bokae ka wala a bere se bere ka wala an wala ka puno ba mo nna ya ka ja ka ta ba go ka dira felo awi no mo ta ga go fa ya bola wala awa ke ka mo de la tele ko ko pa yo ko fa ka mo ta ga ta ene o ka kry-a le gore mogala bo wa modimo e motlholela lena o la papa ya e tlo mare mmakela stress wa moko ya mo gobatša mogala o kgona go bona ntate Moruta ka mokgwa mogala bo ka mokgwa a beng aga ka gona ya ka mokgwa a beng aga ka gona a kere motho ntate Moruta ge e le moagi
ga a godile o ba le batho ba mmerekang wa tseba ntate Malefe ke bothata man a ke tšeo mongwe šo dumela SKFM ge le ka ntate Moruta le ntate Malefe age nna mo tseleng ya bophelo kwa morago nyana be go sena bothata mara matšatši ya go thoma ka 2023 awa ka mo lapeng ke go boima be ke kgone go godišana le batho go tse ke swere bo ma 10,000 11,000 mara mo godimo ga tšhelete eo ka mogara motsa ka gona ntho ke e šupago le ona ngwago ke tsene ke baba ke pele gore a gona selo se ke se ba go fele ngwago ba šha ba go fele go ba sa tlile go fa ba pele ga gona selo se ke se šupago ka mo motseng sorry kgaetšediake sorry ande bana ba swere matogwana ga ba ntebelele gore ke botswadi ke šetše ke ka botee fela ntho e buša bohloko kore ba mo o kgone go forma selo gore a re direng ntho e so basadi ba ba thome ba go dule magotla ba go sebe ba re eo a utswa o dirang and a gona selo se ke se dirago ke na le bothata so batho ba ntshwedi ka kudu fa ke ye mo dikerekeng tše ditšei ba mpotsa gore ke na le semoya mara se hlathologa ke tsere problem ke mara dipono ke kgone go di bona Malefo ga e tla go na tlo dira ntho e senatse ke kgone go mmona mo bošegong gore Malefo šo e tle o tla le ntho so o tlo dira so ke tsogo ke rapele ka moswane motshelo tsogang kwatetse go ima shebo le bana wa kwagala mme gore kule bohloko man ke go ima le bana shebo tšhelete ke a e swara re dira le yona le basadi mara nna ya ka ke e bone gore ke dirang ya last day ke dirile ba bora metsi DCX santse gore ke dira se seng ka mogane motšhino o le ka kwa fase wa swa ba tšea tšhelete le ka ba reka motšhino moswa gape gore ke fodola ke boela morago ga gona ntho e ke tswelang pele ka yona ba leboga wa tsa ke swara ke stress go fore ke sabe mokgoši ka mokgodi le dibanka gona mo lefaseng a re kere batho ba re tšwetšeng ya mama go nyaka gore ka mokgwa go leng ka gona mme o wa tseba ntate Moruta batho ba bošego ba kgona go ria gore o berekele morago gora gore mme o a reke motšhini wa borgate o swe ka fase ngwaga le ngwaga gore gore yena o tla phela a reka ntwana le go le yona bana ba dira tlogo tsheletše se ya le moemama ya thank you no ntate Moruta batho ba bošego ntate Moruta ba kgona go ria gore o berekele mo go tee go ne le batho ba e leng gore ntate Moruta ba agile metse motse o nowa kore ga re ke aga one line o iša godimo e nowa pu wa ema gore ke ya kokotletša and-e motho o re bolela ka motho e leng gore a age motse ba re o agate wa emelela ba bangwe ba ba bethile ka mmele kwa gore ntlo tša bone di no cracka kore ke mathata jalo o kgone go bona gore ke mo batho ba bošego ba tseneng gona a ke tšee motheletši o mongwe ke kwa gabotse batho ba nee mathata ntate Malefo SKFM re lošitše radio a le kwale radio ya le ka bolela re gone le kae ya go nyaka le boleleng godimonyana re kgone go ka lekwa ya go tloga 2023 gore o tlhokofalela ke ngwana dilo tša go di a ema ngwana lena o tlhokofetšiwa mama ba motsheletše ke le kwele mama ya
ya batho ba ne mathata ntate Malefu. ya ntate Moruta ge motho mmotsa re batho ba ne mathata nako nngwe o no kry-a le gore o no tšea gore o no bolela bone batho ba ne mathata ene batho solanka ba sa ya go nyaka thuso ntate Moruta go ba boimanyana ka baka la gore mathata ga a fokotšege nne jwale batho ga batle go sa re ya bereka ntate Moruta gona ka motlhatlolanang ka mo batle and then re tle re kgone go ba fa thuso and then dilo tse di ba tshwenyang di tle di kgone go tloga mo maphelong a bona ka baka la gore o kgone go kwa mme wa sa tse o tswang jalo gore o kole botlhoko wa bona ka mokana ga bona go la nnete batho ba ikwa mogala bola ga re ga ke sa bereka le gona ka mogae ga ke bereke kore o stakile so a gone taba ntate Moruta ke ba fe di-phone number and then re tle re kgone go tla go tsena tabeng ya balli le hono dinomoro tše re di berekišago ke 071 398 15 08 tše dingwe ke 072 133 67 61 goba ba ka founela 060 959 0303 goba ba ka founela 079 170 98 62 ke mo ba tla kgonang go founa gona goba ba ka ya mo Facebook ya rena mo inbox ba no hlalosa ka mola mathata a bona ba share dinomoro and then ba tla ba kgona go kry-a thuso ntate Moruta ke a leboga le kwagetše gabotse a re batametse moroka ka mokgwa oo. This is 98.7. Thank you for being part of us. Tame Moroto mogolo ke tamiše le Malefo ke tamiše le Makua tate Malako ka mo batheeletši re a le tamiša magoši a borena re a tama ke boe ke tamiše baruti ba porofeta mangaka ka dikgokaganyong tša leago re a le tamiša re a leboga sebaka be sa le santate Malefo jwale moruti o feditše banna a go tseneng ngaka tate Moruta ga ke go tame mma go rena ke bona o ka re wa lefapa la rena Thokozane le ka dinaga aowa ke rena bang nna ke moremi ke ntate Moruta moroka o tsa nna nka se go tlogele nka se kgone go na le tsebo ntate Malefo ga ba dutse mo go na le nto nngwe e nkgwathile ne ke kgopela tsebo ya gago nke o e abelang le rena ga botsebotse taba ye ke nagana ke re le wena o bo theleditše taba ye ya gore mabone a nape a no tima ka gae e ka ba ka mo basading e ka ba ka mo banneng e hlola keng ntate Moruta taba ya go tima ga mabone e hlola ke dilo tše dintši fela ga ke no bea tše pedi tše tharo lebaka la mathomo ke gore ba kgona go tšhela ka bolwetši ba gore o dikwi tša gago di hwe la bobedi o kgona go tsena ka tšhemong tša batho tše di theilweng ka mokgwa o mothata mokgwa wa stopa wena go tsena mola o tšee moloko ola o tšiše ka moga gago bofe le mokgekolo wa gago ya boraro ke go gola o kgona go gola mo e leng gore dikwi di thoma gore a di sa napa di ba le maatla wa makao ya bone ke badimo ge motho a ne le badimo a swanetše go ya go phetha mmereko badimo ba tswalela dipompi gore o kwento ba e bolelang and then dilo tše ka moka di na le dikalafi ya gona e gona bolwetši bo kgona go swara ntate goba mme ba go bolaya dikwi go ne le banna ba bantši basadi ba bona dikwi tša bona a di sa le gona ba be ba thome go nagana gore mokgekolo wa ka a sa ria tšona o ka re o sepela a tsena mogongwe and then go ne le banna ba e leng gore le bona go no ba bjalo go
go na le go kgwa dikwi ka gae gomme dikwi di a bereka ka ntle ya mabona gana go laeta ka gae gomme hlabirwa ka kua ntle wa kry ile gore wa hlakela e be e tloga e le sello sa motheeletši be ke go feta ke nagana ke rile yena mo a leng gona o theeleditše ya lebaka ke gore ba kgona go tswalela mokgekolo wa gago dipompi ge wena o ne le yena go na le gore o hwetše le gore ge le swanetše le thome go hlagola gomme o makale mme a thoma go bona lehlapo and then di noa ka gore o berekilwe buang fela tše ka mokana ga tšona di na le ditaelo tše e leng gore motheeletše le mmogedi kua gae ba ka hwetša thušo godimo ga mabaka ao nako nngwe re le banna re tliša meleko ka gae ka go sepela re tsena nako nngwe re le basadi re tliša meleko ka gae ka go tsamaya re tsena o sepela o ya go tsenela kobo e tee le monna wa motho e leng gore mosadi a gage ga a nyake a kaya ka thoko and then go tsena mola o kry-a ile gore o tsena tšhimong e leng gore e theilwe ka dipheko tše thata ge o e tswa mola o tswa le moleko wa o tšea wa go fa mogala wa gago ka mo gae a kore dikua di sa bereka mare ga ya ka ntle monna ke monna go kgotsofatša e malapeng a mantši e metseng e mentši nto kgolo e nyakegang ke taelo fela dikalafi tše di a fapana le ditaelo tša gona di a fapana ge e le badimo e bonolo ka lebaka la gore kalafi ya gona eno ba buala wa pia buala wa phasa wa botša badimo wa re ke kwele ba go tlogela ba lokolola dikwi monna a bereka ka mokgwa go nyakegang so basadi ba borena bomme le bontate ba swanetše ba tsebe gore taba ye e gona ene ka se fele le khono ka lebaka la gore ga se be ra itukiša ra ba tseleng ya go sepediša dilo gabotse ge se be ra itukišetša gore re ye mekae taba ye ka se tsogo e fedile lebaka ke gore e bohloko gore o sa le moswa o sa tšwa go nyala ngwago o tlang gore monna moroka e tla keno nke re hlagole mo o bone moroka a palela ene go bohloko gore o le moswa o lebelele mokgekolo wa gago mara fela go o santše o ye mola go be le ntwe tee ye e ganang ene mo e leng gore a gone gore o ka bitša malefo a re tla o nthuše ka keno nometša mare o lebeletše ya o nometša mare o lebeletše jwale ge ntate malefo a ba file tsela gore e tlang dipheko di gona ga batle re bone gore re ka bereka jwang then re kgone go thuša batho ba kgone go thušega ke no rela re lebaka le malefo a le beile go fa le kgona go tliša ke sedimo ebile le kgona go tliša ke ba babi ba ka ntle ebile motho o kgona go tetatela mathata ao moroka ke kule bohloko ka engwešeng ngaka ka boyona ne gore ke gakanegile ya dilo tša ka di eme ke nana ke re o kano bo mokwele man a re bona ke lekile gore ke bula kgwebonyana le nna ke rekišitše le letšene le gona go eme ya re bolela ka ngaka flomo re bolela ka ngaka ntate morota ya nka no ba ngaka ka ba mo radiong ka kgona go fa batho maele ya ge re tla ka mo go rena ba fela ba bolela lentswe le leng ba re moreki ga e thekole baruti ba fela ba re moruti ga e poloke lebaka ke gore moruti o kgone o wela ke mathata le ngaka ka bo yona e kgone o wela ke mathata ke le moremi nka tseba fela nka se tsebetše ka moka nka wela ke mathata nka se thuši ke tla thuša ke ba bangwe ge ke sepela ke ya ka ntle mangaka a borena mantši a wetše ka gare ga mathata ba tšhaba go ya go mangaka a mangwe gore ba ba thuše ka gore ba te tseba e le mangaka le nna ke le moremi nka no wela ke mathata so ke tlo no gapeletšega gore ke ye mangakeng a mangwe gomme le bona ba nthuše ntate morota mo bophelong gore mang o tlo reng a e bereke nto e berekang ke gore dilo tša ka di sepele gabotse a gone tsela ye seneng
le di-potholes. Tsela ye nngwe le ye nngwe e na le melete. Ke le ngaka nka wela, ke le moruti nka wela, ke le moporofeta nka wela, gomme ke tla sepela ke thuša ke ba bangwe. So mongako wa borena ke mo kweleng a letša fa ebile a se ka tshoga ga a tle re mo thuše. Tšatši le lengwe le nna ke le Moroka ke tlo hloka thušo ya gage. Modimo wa tseba gore le nna ke tlo hloka thušo ya gage ge go e tla kae. Ke ntwela ke re mangaka a re kwaneng re tlogeleng go gegeana. Mpho tša rena a di swane ebile di ka se tsogile di swane. Ene mafelelong re a rata re rate re tlo no nyakana. E se ka thato ya Moremi, e se ka thato ya Ntate Moruta, e le ka thato ya Modimo wa fileng mangeloi ya gabo rena dimpho tše. Wa re gahlantšhitšeng a re dira gore re be mangaka fela re bereke ka go fapana gobane le malwetši a fapana. Balwetši a ba bajwe go swana. So go o le ngaka e molwetši a tlile go wena, bolela le yena ka wena le yena. Ga a tsentšha mongaka o mongwe o seke wa di tsena kudu taba tša gona. Ge e le gore wa kwa gore motho ga a bolele o gabotse, bolela le yena le be le fetše tša lena o mo tlogela a tšwe. Ge o ka ba o kwele le lengwe lentšwana la phoso, se ka tšhaba go tšea founu wa re Moroka ke be ke ne le molwetši fa, go ne ntong wa yang kgatlha, go ne se sengwe sa ntse se lokiše fao. Re lokiša bongaka ba borena, re godiša bongaka ba borena, re a itukiša gore le nna ge ke ne bothata ke seke ka tšhaba go ya go Moruta. Wa tseba o bolela pole le nngwe e botse Moroka ka iputša gore ke ba bakae ba ba e dirang. Ke tla go wena ge ke tloga mo ke ya go ngaka ka thokwe. Ke go bolela ka mokgwa mongwe. O rialo gore ngaka ola ga no theetša re ga tloga mo gore man Moroka ke be ke na le molwetši mo a botša wena gore man lokiša ka fao. Wa bona nna Ntate Moruta ke tipoditše nto nngwe ene ke kgopela Modimo a mphe maatla mo go yona. Nna Moruta a ke nyake go ba ngaka ya gore ge molwetši a tlile ke bolele le yena ka ngaka ye nngwe. Lebaka ke gore le ge nka bolela le molwetši o ka ngakeng, molwetši o di ka se nthuše. Ene di tlo ba dindiba gobane go ne balwetši ba ba tla beng ba nyaka go tsena. Le yena o a bajwa. Le yena o a bajwa. So nako ya go bolela ngaka ye nngwe gampe a ke nayo. Ke ne nako ya gore molwetši o santše a fole jwang, molwetši o santše a kry-e thušo wa mohuta mang. Ene ke rata go tsebiša mangaka gore re swanetše re phafoge kudu tabeng ya balwetši ba ba tšwang ngakeng tše dingwe. A gone gore ngaka e ka dula le molwetši e mo alafa 5 years then a tla boa re no mothola gape a right bo kgotleletšeng 5 years. So go ra gore go ne le ntwe molwetši a e dirileng kua ngakeng a ka se go botšeng yona. Ge o nyaka go e tseba ntwe founela ngakela o tlo tseba gore motho ke motho wa mohuta mang. So ge re le dingaka re swanetše re kwane, mangaka a sekgowa a kwana, ba a berekišana, ba a rifera. O la kgona go kwešiša gore motho ga a šala rifera go ra re bolwetši bo ka godimo ga magetla gagwe ke gore o amogetše gore motho a tle mo go nna ke mothuši. So gore ke thuše motho a se gore santše ke be le magetla gore mokete wa pallo, go ne tše di tla mpalelang di tla kgona ke mokete. So ge mme a le so wa mmona ke ngaka o tlile go nna a ka swanela gore ya nna ke alafa dingaka. Batho ba kua ba tšwang a ba thosa selo a ba ruta selo no. Mme o tlile go nna o lla kang ga ke tšee sello sa gage ke mothuši. Wa tseba ke nana ke re le batheeletši le babogedi ka moka ba ka e tlatsetša polelo o e bolelang Moroka ka gore o tlo o botša dingaka tše di tlang mo a lara ke tsebe selo a ke direng o mmotše gore dipheko wa di tseba na, dihlare wa di tseba na, eng wa e tseba na. Le balli ba batlang mo ke lentšu le re le tšereng go wena gore re ba botše gore a ra tla mo go senya dingaka tše dingwe maina go ba baporofeta. Ke nyako e bolela ba tseba re hlwa re ba botša le bona gore nnete gona no bolela ke tšwa moporofeteng ga gona bošaedi mara o se gore ke tšwa go Moruta. No ke a idumela polelo Moroka re leboga thuto man. Phahlošo e re no tloga re e hloka ke nana ke re o tee goba ba babedi bona ba tla ba kwele. Ke leboga thata Ntate Moruta. Tsene go mme o sepela le abuti wena ma gore na ke ba ga mang
le tswa kae gae? Lep, re tswa ga Molepo, Mountain View, ke mang Molepo Wilhelmina. o hlaboše lentšu kgaetšedi Wilhelmina Molepo. ya kgaetšedi Gae, le tswa ga Molepo ee. moroka šo ke kgale le monyaka le hweditše sebaka diang dille o hlwaile tsebe Nna re ne mathata ka kwa gae. hlalosa Tla natso kgaetšedi ya ka re tšhabelago. Ka kwa gae re ne le mathata. Mathata a rena a thomile ka 2003 ge tia kgaetšedi o bolele gore o tlo kgone go ka kwala gore le lla ka eng le tshwenya ke eng mathata a rena a thomile ka 2003 ge go lwala mmare. So bomma ba lwetše ka 2003 ge re ekwa ka rena re be re se bana. Bomma e be e le motho e le gore ba santse ba ile go phethela ba ya mara ba ya go motho o morong ba boa ba tlhakane tlogo. So go ya ra gola. Ga re gola go se le bothata. Nna ka no ke potša ke le tee gore go ra gore mathata ka mogae a santse a fediše ke nna bjale ka first. Ke lekile mara go padile ka gore ke be ke bereka after matric wa Sherekana West. Ke bereka ke gola 7.5 ke gola ka di 25 ka di 26 beta pelo kgaetšedi beta pelo o hlalose se re se hlokang ke thušo go moroka ga o ka tšwa o se wa bolela se se go tshwenyang se kano se go fologe ka di 26 ga ona selo tšwela pele ya ka 26 a ke na selo ntho ke kgona go e reka ka grocery fela. A gona tšhelete ya gore o ka ya wa tšwa wa re ke a kae. A gona tšhelete la gore o ka tla o re he ke die bjang bjang ke die bjang bjang ge nka no reka grocery ya ka gae tšhelete e fedile. Gwa se le bothata ka sepelanyana le ba bangwe ba nthušanyana ka kgona go topa kua sa go swana sa ga furniture eng ya ka gae. Cause bomma ka nako e ba thoma go lwala re be ba dula ga bo bona ra tloga ra ya ka ga bona mo re dulang gone bjale. Tšatši le lengwe ra ka ile ya wa dibjana tša bomma ka moka tša pšhatlega ka moka ra šala re sena le ka komiki ya gore re nwe tee gore meetse tšatši leo. mapele raka e wa go na le moya ke mang ka morago ga raka go direga eng Ga gona selo raka e no wa dilo di a thubega e no. okay Then go ra gore ka gešo bjala go sana selo. Then go ra gore ne ke bereka ke santse ke thome ke die gore go be le selo. Go bile boima gore ke thome ka mokgwa ga go ba bonolo ka mokgwa e le goreng le batho be ba kgona go bolela gore ke iša kae tšhelete le ka gae ba mpotšiša gore ke iša kae tšhelete le nna monya yone ke sa tsebe gore tšhelete ya ka ya kae. Ka sepela ka bophelo ka golanyana tšatši le lengwe ka lora ke lora dilo tša badimo.
ge ke sepela go batho ba bangwe ba mpotsa gore ba badimo o nabo dilo tše ka moka tše o kopanang natšo ke badimo. Ke sepetse ke tšo thasa lampona mathata a sa diega mamotlo. So a ke tsebe gore badimo ba ka a ba mpone gore ke sokotse. ga o tse gore badimo a ba go bone gore mohlomong o sokotse bokankang. Ke sokotse bokankang mo e le goreng ke ile ka fetoga motswadi ke na le 19 years. ka morago ga go robala ga batswadi ba gago. Ba sa tlha ba robala Okay. ba phela go robetse papa fela Yeah. ma phela but e le motswadi o goreng e ke ne mathata nka se kgone go bolela le ena ka baka la bolwetse. ka baka la bolwetse. Okay. go ra gore nna ke santse gore ke be ngwana ke be motswadi ka nako e teng. So ka se amogela seo go se be le bothata se seng gapeleditseng gore ke feleletse ke tla mo gamoreng gore mathata o jalo gona a nkimela ke setse gore ke dieng. a ke tse gore o feditse o tlhalosa sese. Ke morato wa ka Yeah. go thomile yena ka last year ka March a hlakana tlhogo ka September morato wa gage a hlakana tlhogo. So yao ebile kaonenyana ka gore re ile ge re mo tsamaiša ra kgotša gore le ge e le gore ba mmerekile mara le badimo ba gona ya o lo monnyane mamotla ke tse gore bothata ba ge keng. Ene ga a ka thoma nna ke rwele ka yena gore whatever ka mokgwa ena a naganang ka gona ke ne seabe godimo ga bolwetse ba gage ga a ka no thoma because o kgone go nlata ka ga ya re ke late bo mamang ba ne dinoga ba modile noga he what ge ke sa ye mo o tlo mpeta. So ke ile ka feleletša ebile ke mmeletša maphodisa ke tšatši le le gore bjalo o ba betha le mma ene mma a lwala o no tsena ka ga ya kgwetša ke apeile a ragantšha poto šebo sa palakana sa mafelelo se le gore a ke tse gore sa re go palakana nna ke santse gore ke tšwa polane efe a raga poto ke mmotšiša ke re motho wa modimo o mma ba lwala ke ba apeela dijo tša mafelelo wena wa raga poto bothata ba go keng a re nna ke a moloya ke na le nnoga ke nna ke ka mokgwabeng ka gona ke ka lebaka laka a thoma gore ke late kobe laka ke botšiše gore e mo dirileng what ene se ke se tsebang ke gore ba ke emele le kobele a ya modia selo sa le ge ke thwasa o ile a lwala a lwalang ke be ke le ka thwase ba mfounela gore wa lwala so kobela ka ya nhlola ya re ngwana wa geno o nne bothata ka taba ya lebitso la motho wa motheletšeng lucky enough malome ya ka mogolo o ba a sa phela ka mmotšiša gore gabotse leina la motho o le tšwa kae cause nna ke tseba theeletše malome ya ka o gona mara malome ya ka le yena o theeletše motho yena a tshwenya ke motho o malome ya ka a mo theeletšeng motho a ba tsebe gore o kae sa le a tsamaya mara o ka re go a kwala gore o tlhokofetše gore kae a go nna wa tsebang so ya ba gore
goa ka kobela ka solution ke gore go diwe Thokgola ka gae le kgale Thokgola e be santse ba itlonodiwa so ba ya ba mo rwadiša Solo le lešašanyana kwa nageng gore yena monya ya pass a bolele le Solo seo ka re motho o gore o ka ya go tsebege a bonatšo ka gae go tle go diwe Thokgola go se be le bothata a ba kaonenyana ba re ba mfounela wa o kaonenyana dilo di no senyega go ba nna ke boa ka gae o thomile a boa a etla a re o kwele mongwe o gona godimonyana ga rena ke relative le ena o thwasitše a re nna ke tšere mahlatse a gage gore ke a tšere bjang nna ke tsebe go tseba yena da ya go tlile go a ba wese mo e le goreng bjalo o ba bolela mola morago ba bolela a le normal a e gabotse ba le go tla go a sharakana ge e le gore o bolela bjalo a tlhakane tlhogo bjale ene o bolela ka ntwa walwa a se motho e le goreng le ntše le banna ba baka le ka moswara le ka se mokgone walwa ene maatla a leng moo nna ke tsebe gore wa tšea kae so ka mokgwa dilo di tlhakatlhakaneng ka go nna ke tsebe gore ke thome ka mang ke le semang le nna ke ne mathata a ka fetša go thwasa kore ke imetše ke mathata a ka ke imetše ke mathata a bana ba ka ke imela ke mathata a baratho a ke tsebe ebile ka dilo tše ka moka nna ke thome kae ke reng ke ntho e le goreng gabotse ke feleleditše ke bona gore wa bona le go bola ke ntho e la gore batho ba tlo reng ge ba ikwa o tlhalosa taba tša gago batho ba theeleditše mohlomongwe nka be ke ile ka dia ntwe ke dia le hono gale mohlomongwe le mmanke ba sa so gone bjale go tsogile ye nngwe ka ga bopapaka ge ke be ke thwasa badimo ba le ba mpontšha gore gae ke ka bopapaka ka bokokwaka ka nako eo go be go dula ramogolo wa ka a le teng ka bolela le bona rakgadi ya ka le rangwane ya ka gore taba tša ka šitše a rena re ka se gane ka gae ga geno wena go rialo gae ke gae tlatla gae nna ka boya go thwasa ka seye rakgadi ya ka tla ka gae a nkgopela go bommaka gore nkane motho a sa tle le a gana go ba bjang bomma ba rena ke gane ke yena gore o tla tla mohlanga leredi so rakgadi ya ka nkgopela gore etse ke dule ka gae ka mmotša gore ka gore a ke šome ramogolo ba tseba gore le dikarata tša ge di anyway ke nyako o tla ka kua ke tsa gore ke a šoma ke tla ba le letseno la gore re tla ja eng a re ke tla dia plan go se be le bothata go ya mo le gona nna a sa nka ka re ke ready ela ya gore ke a ya o no tsoga moratho wa ka o tšatši le lengwe a hlakahlakane a vuthile go botha a re a sokola ka lebaka la gago o tsamaya neng ka re gape nna ke na tšhelete ke ya go tsamaya ka eng ke sena tšhelete gona re ya go jang mo re yang ka re wa tseba gore go boima o no re go nna re tlhoka tšhelete ka re ee a tšwa se a tšea nako a boa swere 100 rand a re o sa le o tlhapa ke a boe ga a boya o hweditše ke sa hla ke tlhapa a ba rogana re o sa dutse o sa duletše maaka ka re gane o e humane tšhelete a re ke e humane ra tsamaya ga re tla cancel tšhelete tša ka tša mo ke be ke bereka gona mašaledinyana a tsena nna ke be ke nagana gore e fedile a tsena so ya ba gore le nna ke holofela gore mohlomongwe kua re yang gona dilo di ya go loka re fihlile kua re dutše gwa se be le bothata dikgwedinyana ga gane jwalo
nna ke le so ke tswa le Khotho Maloba ke lo ya ragadi yaka ka kwa gagabo ke tlisitše boloi. Ragadi yaka ke motho e le goreng wa lwala o thomile o lwala before bana ba, so go ya ka yena or go ya ka motho wa Mokweleng whoever ke tsebe o lo ya ke nna and a ke gopole letšatši la mathomo ragadi yaka o ile a lwala ba mfounela ba re gape ragadi yago wa lwala. La mathomo ba mpotšišitše gore ge motho a tlhatša madi re direng ka re so. La bobedi ba re e dio theoga ka theoge ke fitlha kwa ke kgoditša rapaletše fase hope ya gore go sasa re tatsoga re mmona e sego a sa kgone go dia selo. Ba re motho o ne o thoma ba re o ne o thoma ka re gone option ke eng le mo iša sepetlela goba bjang ba re batho ga ba tsebe nna ka re nna ke na le bathonyana ba ke ba tsebang ra ya mothong. Motho o nto a e boletšeng tšatši le la re išitše ragadi yaka o boletše ka tšhelete tša bopapaka tše e le goreng rena re tseba ba sa di humana mmerekong wa bopapaka ba ganne ka tšona. But motho o tšatši le o di phondile a re bolwetši bo bago o na le moratho o hlokagetše o tlogetše ditšhelete wa dinyaka. O re ka tšona tšhelete tšeo go bakantšha bana bage le ba ka ntle ba bana ba ba sa ba tsebeng. O die mophaso ka kwa gae bana ba ba tsebane. Sa bobedi ba mmotša ka taba tšaka tša badimo gore ke feleletše dilo tša badimo yena a santše o rarwa le maikarabelo. A holofetša a re o tla dira ba ba tlhalosa letšatši lene leo gore ge dilo tša ka se di ka pela ngwane o tee wa mošimane o tlo o hlakahlakana. Wa se bole bothata a dumela gore awa ke tla dia bja le date a re ka 21 tša March ke ya gae ke ya go dia ka mokgolo. Ge matšatši a la batamela nna ke ba founela ba re aowana re ka se di dilo tšeo motho a lwala so ka re okay a gona bothata. Ka di 21 tšona tšeo a ba santše go ba a tlile go kgobakantšha bana bao ke tšatši leo a tlhakana tlhogo ka lona. Nna ke no kwa batho ba mfounela ba re kwana se se opri ke re ba re gape oprishoto tše dikobong teng a tlogile ka gae a e gabotse go sena ntwa go nsodiša gore go direng. Manko o na le go le ena okay. Ba re gape šomo pate o tutse diaparo ke re kae ba re pleke so ka re okay ke atla ga ke fitla vele motho o šetše ka borokgo fela skipa le jesi le dieta a tsebe gore di kae. So wa se bile bothata ka founela bo malome yaka ba tla ba mo tšea ka boa ka founela rangwane yaka ka re rangwane mara gape la bona gore ntho la mosadi o la e boletšeng e diegile ebile ka motho o nna re be re sa nagane gore e ka ba ka ena ne re no re gane maybe go tla lwala bana ba o nna re sa ba tsebeng e ge ba nyaka go tseba gae. Rangwane yaka o ile a mfounela re na se ka ra gafa re ka se tle ra phasa motho a lwala le wena wa tseba gore motho a lwala a phase ka re ke a tseba mara go na le gore motho a latšo ke gore o santše a phase. So go ra gore ge e le gore o lwatša ke tšeo obvious o santše a phase gore a fole ba gana ya fela gana mo le nna ka tšwa mo bona. But ga gane jalo nna ke a ba loya kore ke tsebe gore go ba loya gaka ke ba loya bjang ka gore ga botse e be e le gore nna ke phetola ditaba ke tla re ke nna ke tla šupa bona ka menwana. So a ke tsebe nna gore ge ditaba di le so motho mongwe le na le ka nthuša gore re di rarolola bjang. Kgaetšedi a ke botšiše ge wena o be o ya thasong o bo o patelela ke mang dilo tša dithaso? Ke te pateletše ka tšhalete tšaka tša mo ke be ke bereka ba no ntlatša ragadi ya ka o nthwitše 2000 ka tšatši le ke ija dinyoko rangwane ya ka ntšha 500 tše ka moka ke te pateletše ka tšhalete tšaka tša mo ke be ke bereka gona.
so o latofatšwa ka boloi go ra dilo tše dingwe le tše dingwe tše di diregang ka mogae di ka ba di tswa go wena a re bolele ka ngwaneno ge a thoma go dira dilo tše o re kwele gore o thomile ka go hlobola dipolelo tše bega di bolela ebele tša mohutamang ke se gona nna go na le mo reng o fihlile o mohweditša šetše ka boroko mohwedi tša šetše a tlhobotše a sa bolele selo ka botšiša batho ba le gore motho go ne ntse a e boletšeng nna ba ile bankaraba ba o re yena o ya gae o timeletše ke gae sala e tla ka 2015 ka mokgwa o ya gona ka raba ka 2015 jwang ka re motho o tsogile ka gae le founu le nna ebile ke nagana gore o ditšhoming somewhere ka re e no ba motho wa go fela o ne e tšhomi o fela e tswa ya tšhoming so mara rangwane a ka yena gore o ikwele mang gore o bolaile motho nna a ke tsebe o ba mo gononela gore a ka ba a bolaile motho o re yena o ikwele bjago kgatšatši le o mo sebatakgomong gore o ba bolela gore motho go na le motho a timetšeng kua gae kana le la mo emamiša ne ee la hwetša gore yena bothata ba ge beileng bothata ba gage gore o selekilwe ebile le badimo ba gona okay ra ba ra botšiša le gana moo re be re mo ememiša gona gore bjale marata baše ye e gona na ba ra eo ya gore o bolaile motho okay ba ra eo go na le moratho o e leng gore le yena o ile a feletša mmega mo godimo ga bothata bo mo e leng gore o sale ka gare ga bjona le gone bjale ge re bolela swakere yena o thomile bjang yena o thomile ke no founelwa go be go na le leho strateng sa gae ka founelwa gore ba re o tlile ka mo motsong a swere le naka a le phuthetše ka something naka leo a batse gore ka mogare le naleng a re o tlo thekga mohu wa ka mo motseng so ka mo ge ba mmotšiša gore wena o tlo thekga mohu le mang bjang a re o romilwe ke semanemane o ntšhitše leina la motho motho o le ya mo tseba o sa phela okay a re o romile ke motho ono gore a tla a thekge motho wa tlhokofetšeng nna ka re e ba mfounela ka re botša batho ba ka mo lehong ke a ba lokolola gore ba tšwa ka gore ka ge o bona ba tla ba re roma ke nna gape dilo tša ya didia ka moo ba lokololle ba tšwe ba ye mo ba yang gona ba bue ba re fe respond ya gore ba tšwele ba hweditše gore go dirang ba re ba e tlhalosa ba re ba ka kua ba biditše bommaka be ba sa phela ba re bona a bona taba le yona e a fela but a go a feta dikgwedi tše kae a thoma o tlhakana tlhogo so a ke tsebe gore tlhakantšha ke gore o tsene ka mo metseng ya batho gore o tlhakantšha ke eng plus le dinyaope o tseba dinyaope but ke ile ka mo sepelela nako ene we a gona mo ba ile ba ntšha gore motho o a fiša ke nyaope ngwana wa ka o ngwalenyana ebile ke lebetše o kile a lora o na le 10 years a re mama ke lorile wena le Malomseme le Thwasa ka mowe gana ka mowe ba be ba mo romile a reng be ba mo romile le Thwasa wena o khuname Malomseme a go emeleditše mara a gokilwe ka tukwane ya go ye soso bjalo go boima ko rena ebile a ke tsebe gore mathata a beng ka kwa gae banna a ke tsebe gore ke mathata a mohuta mang ka re go tla a wa re kgane go fedile wa tla a wa re go fedile wa tla a gaetsedi o boletše taba e nngwe wa re mamago e be e le motho e leng gore ga a gabotse ka hlogong ge ngwaneno a dira dilo tše a di dirang ba kgonne go ka mmitša ntše a se gabotse go tla go boledišana le yena
o ba se gabotse but e se tšela tša gore a ka palela ko go bolela oh yeah e no ba tšela tša gore o bolela le yena 2 minutes taba tša go kwala the rest o tlo no bolela tše wena o sa di kweng okay mara be se motho le go lebala ae okay go bolela le be le ka bolela mara le ka se 10 minutes le bolela taba tša go kwala ba go fetola taba tša go kwala mafelelo ba tlo no go fetola ka mokgwa bona ba fetolang ka gona wena wa no kwa gore mo ai tše ke di fetolo a se tše nna ke di boletšitše ge e be a ie ka motseng o ngwaneno wa tšong go senya ka gona o ile a na le o mongwe gore o ile a nnoši a le teng ke botšiša potšišo ka gore ke no tšhoga go šala gore bele ka se bolele 5 minutes a ka no bolela tša go ya kua wa se tse gore mohlomong poledišano ya bona pheletšong ya bona e bile kae a ke tsore ke eng se sengwe se mohlomong o ratang go ka seswaela kudu ka gore a butišo gona o le yena a go latofatšang ka taba gore dilo tša bona gore di se ka sepela gabotse man o ka no bo gona le nto o sa e direng gabotse mohlomong o na le kwešišo ye nngwe e leng gore a ka feletša a re file yona le yena go na le se sengwe se e le gore o kweša gore o sentse o se fetiša a gone molato o ka no tšwa o boetše kwa a buti a batamela mo a re botša se yena mohlho mongwe a ka bang a se kwešiša gore go ka ba go diregang ga botsebotse mo leetong la bophelo ka gore nnete gona se se tlhokagalang ke thušo o ile wa bontšha taba gore ke kgale a buti a go botša re mane no nyaka thušo nna yana ke ikemišeditše go ka tšwa lo ene ka dirang a buti le kae re gona le kae re gona ke mang ke Aubrey Molepo a buti se o boletše man lena le tlaišwa ke eng nna ke tlaiša ke kgopolo le dingalo tša mmele o dirang o ne go ba le dingalo tše dintši le baba ke eng ditlhabi le kgetane okay go na le mo sesi a re go lena le mmoditše gore le gonona gore dilo tša lena ge di sa sepele gabotse a ka ba na le seabe le boneng mogolo wake a ke dilo tše dintši tše re be re bolela ka tšona re se sa fitlhelele kwano tša go swana leng bagwera o ba e tla le bagwera a e ba le bagwera bjale bagwera ba oe ke ba lebeletše ke bona e ka re ka ba bangwe ba go ntšhitiša gore ke kgone go emaema ka mo lapeng o emaema o riang ke ema go swana le go kolomaka go dialelo tša go swana le go tšwa go phetha ditaelo ka gore ke ile ka tšwa ka go thusiwa ka taba tša dingalo le kelello ba fela ba mpotša gore ke se ka no ke leseletša ke fele ke tšwa bodi exercise mara thaba ke se ka enamela bjale ke fela ke ya bodidibeng go kgabo metsi ao ke akga ke ne gore ke robetše ka bona e le gore metsi ao o tla mokgekolo ka kua gae mokgekolo o ke kukua rena mokgekolo o tšwa ka pakete e swere e sena selo bjalo ke ile ka feleletša ke gapeletša gore ke ye mo a robaletšeng gona serapaneng sa ge ke mo kgopele bophelo gona gore bothata e ka ba eng ka ya ke swere metsi a 2 liter ka fihla ka tšhela ka re go na le tlelase mo godimo ga sebitla sa gage ka tšhela ka mogare ga tlelase ya gona ka motša gore ka metsi a ke kgopela le re fe bophelo le tlala e tšwe ka mo lapeng ka gore ke a bona go tla leatla mara e ka re a letle le tše di botse re feng taba tša lena gore ka ba bothata ba ka mo lapeng eng bjalo ke boa ka kua serapeng ke ba kgoditše ba dutše kgaetšedi a dutše le baagišane ba ka mo next door ba e busy ba šošwatha ke ka fao ke felang ke ba le ditlalelwana tše dintšhi bjalo ka feleletša ke mmotša gore nna le yena gore re se ka ba le dikgaokgalo tše dintšhi e ka ba bjang go ka re ba nna le yena re ithuka mo jarateng baagišane ba batla ka go tlo re fa molaetša o e le gore ba ne ona le bakgotsi ba gage rena e no ba rena fela gore re kgone go bona gore na e ka ba tše di tlang ka mo lapeng di senya ke nna le yena goba di tla le bana ba re etelang ba re ba tlo re fokadiša na goba go tlhwala rena na
o ga botsebotse wena a o kwane le baeng ao ga gane bjalo moya ka o dumele le baeng gobane baeng ba we ba mpha impression e wrong. e le gore mogolo wa wena go na le seo bo kgone se lemo gore mane kgopolo ga go ka re ga e sa le gabotse Ee, seo ke se lemogile last year ka bo March. ge go diregang E ke robetse ke thoma go kwa gore e kare ke a sepela ke robetse ke mo ke ileng ka ba ka feleletša ebile ke tswa le gana ka mo ngokong before ke yo latlhagelelwa ke mogopolo wa ka wa sesimane ka mokgwa ke beng. Ee, ka thoma go fitlha mo mmeleng ka tsamaya bošego le mosegare ka kopana le batho ke kopana le batho ke mo e le goreng e be ke sa kgona go ke kwa gabotse ke ka fao ba nkgweditseng le skipa ke sa apara dikobo ba ile ba try go nthiba ba nyako bolela le nna gore e ka ba bothata eng ke ge ke ba botsa gore bothata e ka ba ke latlhegetswe ke tsela e be ke nyaka tsela e song ke ne le batho ba ba robetseng bo grandmother ke nometša grandmother ke kokoa ka mmele wa papa le mmele wa mma wa tate koo ke mo reletseng koo ke be re no fela re ba le lekgagano ka mo lapeng ke se ka mo go mma re šupa-šupana ka menwana le mogolo wa ka o mongwe re mo reletše. ge go latlhegetše kelelo o na le go tepona o na le bona Ee, gantši ke bona ke na le bona. le diraeng le sepela le dutše go diregang Aowa ba tla ka kua lapeng mare ba e tla ka lapeng a ba bolele tše dintšhi kore e kare ke seka mogolo ke moroka sho kore ge nka re mogopele thušo o ka mogopela gore a go direleng gore a kgone go mpha lesedi a mphe lesedi gore ke kgone go ba le tšhireletšo ke kgone le go ke kwešiša ka gore tše dintšhi ke di dia ka go tlala ka pelo a ke kgone go kwešiša sa pele le sa morago ke senya tše dintšhi ka nako e nnyane. okay ke go kwele mogolo wake ke go kwele kgaetšedi a batamele mo ke mmotšiše sengwe pele ga ke tlo bulela moroka fa taba bolena ke išetše morago ga nnyane ke tla ebitša ga nnyane ka gore ke paletše ke seo ke bego ke rata gore se direge kudu ge re thomo o tsena ka lelapeng la bolena kgaetšedi a ke tsebe papa go lena ga a robala le mma go lena ge ba robala batho ba bobeding bja bona ka tsebo ya gago ba be ba sa le mmogo a ke tsebe gore ke e bee bjang mara bommae ba boetše ga bo bona mara rena ka di-holiday ba re kgopela kua ga papa ya re ya le šomiša fane ya ga molepo ke ya bomma ke ya bomma papa o berekiša fane ya gabo ya gabo ba be ba nyalane ba kokotile fela ba kokotile fela a se nka ba saena ebile e nngwe e ke lebetšeng ge le re ba nyalane ke ile ka dia moletlonyana ka bokoko aka e ge ke ile ka sepela ba re bana ba dikgadi ntle le gore re tlhabe kgomo ka bokoko wa rena a gona nto e tlo re lokelang bophelong so ra se fitlhelele kwano re le bana ba dikgadi pele ka ge nna ke be ke re ke dutse ke ba lebeletše ke bona ba phela bonobonobo e le nna ke ite ke feisane le mathata ka feleletša ke e dira ntho ke le teng so le yona ke bona o ka re kore dilo tša ka tše dintšhi tše ke di diileng ke re ke diela badimo ga le kgono ke mo ke bona o ka re ke no go senya tšhelete cause a ke na nto nka e šupang ka re e dile at least ke bona bokaone ba yona ka se marathasong ya gago mo o tšwa go ntshe o tseba eng like dihlare wa di tseba ee ke a di tseba tše dingwe dikgagara wa di tseba go na le matšatši ka saete nna dikgagara go na le matšatši a e le goreng ge ke di tšholla ke a di bona
ka le lengwe ke di tšholla ke di bone ga o bone selo so mara mo diponong go ya ka badimo ba ka nna šetse ke bereka cause ke kgona go bona ke na le balwetši ba itla but balwetši bao nna go nna ba fitlhe a ke tse gore mohlomong tšeo bo e rata o di bontšha o feditše pele ga ke tlo e fa morago ka tokana tše dingwe ye nngwe ke taba ya gore like ke na le go lora ke lora ke dia tša thobalano ntho e ndiagaletše ke sa le ngwane monnyane kudu go fitlhela ebile ke tsena ka thwaso ka lla ka yona ka re ke na le bothata bo boswane ke kgale ka thwaso ba ile ba nkaraba ba re go na le badimo ba e le goreng e ba sena basadi like most ya badimo ba ka nna ke banna so go ra gore ke robala ke badimo bao ba tla ka seswantšho sa mang a go tle seswantšho sa motho nne ke no tekwa o le go ba le letšatši le tee le le goreng ke ile ka bona gore ye ke mpša ke tšatši leo le goreng ke kgonne go phafoga ka ke potšiša potšišo e tee gore if ever e le gore dilo tše re di dia ke badimo e kgonega bjang ge o le ka thwasong o sa swanela go dia dilo tša mohutong and nna ke rile ke tsena ka thwasong le bosadi ba ka ba ema gore ka tloga ke kwešiša gore go ra gore badimo ba ka ga bone ke tlhakatlhakano ke le ka thwasong bosadi ba ema bjang letlhapo la ema okay ka ba bontšha gore gape ke na le problem e so ba re o tshwenya keng ka ra wa gona bothata le buile after ke bone nyoko so nto e le mamotlho e sa ntlhagela and-e e ntlhagetše ke tsoga ke kgopišegile kudu ka gore a ke kwešiše le badimo ba ke a ba roga e šetše ntlhagetše ntoe ka reng di apelwentsho moroka ya a ke go leboge ntate Moruta ya ke no hlompha nako lapa le ge ke theeleditše ba bajwa ka moka ka lapa le ngaka wa bajwa ka ga ke tsene ditabeng ke nyaka go thoma ka ya mathomo pele ke e lebala ke tla go tsena go tše ke dithalatadile go fa ba ga Molepo le ne mathata a magolo batho ba Molepo wa Mmatshwane wa Tlotša Tomula Mogaba a ke go botše ngaka number 1 a gone gore ge modimo a robetše a sene mosadi o tla boa a tla robala le lena a tsenela kobo e tee le lena a ya legogeng le lena ga e kgonagale mola ebile e le ngwana bona mola ebile e le ngwana ga e kgonagale re na le ntho ba reng ke thokolosi ye e leng gore ba ka kgona go romela ka yona ya go tlaiša batho ba bantši thokolosi ba fihletše ba ntše ba le ka gare ga thwaso ya tšhilafatša bongaka ba bona ya leka go raka medimo ya ga bo bona kgausi le bona re swanetše o lwantšhane le yona ka ditaelo gore e tloge go wena karabo ye ba go fileng ya gore o tsenela legogeng le badimo ga ke nyake go dumelelana le yona ka lebaka la gore re ne le ditaelo tša go raka memoya ya go swana le yeo ge e tla godimo ga batho ke ya mathomo ya bobedi ke nyaka go hlalosetša ka bongaka sepapadi ke gopola ke goroša ngwana mongwe ke botša batswadi ba gage ke re batswadi ba ka le be le tsena kereke le tšea gore dilo di kaone batswadi ba ka le be le tsena kereke
jwale le kgolle le gorošitše dingaka le tlo gahlana le mathata a go feta a le lebelele ka kerekeng ba sa kwešiše ntate Moruta gore ke ra jwang ntwa mathomo go le ngaka ya mathomo go le ngaka mathata ga e tla ka gare ga lapa la gago a nyaka wena ya bobedi lapa la gago go ne le kgonagalo gore ba ka le bitša lapa la ka boloing ya boraro bana ba ka mogare ga lapa ge ba tlhakatlhakana polelo e tlo bolelwa ka lapa la gago bongaka bo kotsi kudu ge motho o e leng gore ke ngaka sa kwešiše gore bongaka ke ntwa mohuta mang ke nyaka go hlalosetša sesi ka se sengwe sesi o boletše gore o sokola e le ngaka o bona go le kaone gore a roge badimo o te tshola gore wa e swantše a be ngaka lebaka ke gore ge go sa tlaišege rena dingaka go swantše go tlaišege mang ge o le ngaka o swanetše o te thute go kgotlelela meleko mathata ditlaišego tše e leng tša gago le tša bana benu le tša batho ba o sa ba tsebeng ba tlo rolang merwalo mo go wena go ba ngaka ga se papadi batho ba bantši ba tšea gore ge ba ya go thwasa ge ba boa bose botla ka gae o ya go thwasa o ya go te thuta go bereka ka mathata go fihla ka ga geno te kemišetše go amogela mathata le mahloko le matshwenyego le dipolelo motswadi ga ya go thwasiša ngwana e le gore beno ba ile mo kereke ya kerekeng a rapela a boa swantše ga a tseba gore ngwana ga a boa mo swantše a te kemišetše gore ke tlo kwa dipolelo gobane lapa la gage ke lapa la phodišo ene ga o le motho ga itše diaka o se ke wa wara gore batho ba go bolela jwang e ba motho wena o te tsebang o le yena o dira dilo tša nnete motho a ka no go bolela a ka bolela so gabotse ka wena le kgone go sa ka go bolela gampe nta mathomo lapa la genu bana ba genu ba bajwa ga o kgone go ka ba thuša ene o tšwa go thwasa ene go botlhoko gore o palele ko go thuša ngwana genu ka nto wena o tšwang go te thuta yona nako e ntšhi ke fela ke botša bana ba ka kere ge o le ka thwasong tšea nako ya gago o lebelele mathata o lebelele seo se tletšeng ka thwasong e tšwa go taba tša gae gobane nako ye e leng gore ka thwasong re dira dilo re alafa malwetši a e leng gore wena kgopolo wa gago e gae di tlo go tlhagela go fihla kua gae o tlo tsebe gore santse o direng ngwanešo santse o tie o santse o be le maatla o swanetše o nyake tsebo nto e diragalang ka malapeng la geno e ka diragalela motho mang kapa mang go ba ngaka go nyaka o be le kgotlelelo o be le pelo e boleta o be le kgopolo ya gore ge ke wela ke mathata ke swantše ke direng family ka moka e ka no go bitša moloi go te tseba gore ga o moloi bereka bongaka ba gago gabotse o hloka thuto go go kwele ya mathomo dipheko ga wa swanela go dumela gore go be le letšatši leo di bonang go be letšatši leo sa di boneng dipheko di diretšwe gore le ge pelo ya gago e le botlhoko le go thabile gobane di awa o tsebe go di bolediša ge o ka tseba go bolediša dipheko le ge pelo ya gago e le botlhoko o tlo no tseba re pheko ge e wele so e re ga go swane le go porofeta ka semoya mo e leng gore o tla re moya wa ka lekgolle ga o gabotse bothata ba rena ke gore ge re fetša go ruta bongaka re ema ka thuto ye re rutilweng ka yona a re ithuti malwetši a mangwe go a pele re kwele o bolela taba ye nngwe ye botlhoko ya gore ka ga geno bana ba tshwara ke bolwetši
ba lefofonyane ba go lahlegela ke mogopolo. Bana ge ba sahlela ke lefofonyane la alafiwa. Le na le ditaelo tša gore di lwantšhane le bothata bo. Ke tlo go botša ntho nngwe teng. O boletše polelong wa re go ne le ngwana wa ileng le lenaka ka gare ga lapa le go beng go ne le lehu. A re ke rumilwe go tla go thekga setopo. E se ngaka. Nnaka lena le botša ba ka mo go neng le lehu re lena tsamayang le o nyakišiša gore tabe ngwana wa e bolelang e tla kae. Gobane se wena o ne le poifo ya gore o ka nagana gore batho ba batla re naka le tlile le wena. A go jalo. Ntwa ke sešupo sa go bontšha gore bana ba ka mo lapeng le ba šomišiwa. Ene go šomišiwa go kotsi. Ntwa mathomo re ka se re hlokofaletše go tsena motho le lenaka re mo tseba gore ga se ngaka. A re o tlo thega topo sa borena. Lenaka le be santše letšwe le nyako tseba gore le tšwa kae le tlile jwa lena. Ene taba ya ngwano be swanetše gore le nyake le be le bitše le ba mošate ba le thuše go nyaka taba ye gore ngwano a kgone go hwetša thušo. Le ka no re ngwano o kgoga dinyaope gane ba mo dirile gore mosagare a kgoge dinyaope bošego ba bereke ka yena ka tsela ye bona ba nyakang ka yona. Gore mosagare batho ba mo tšeo ka re motho ko e leng gore o kgoga diokobatši. Taba ya lapa le la bolena ge ke e theeleditše fela go bolela polelo gore bana ba geno ge ba bajwa ba latofatša wena ba re wena o rwele o rwelile. Nna ge ke le wena nka leka go tia maatla go lwantšhana le dilo tše di kgethang gore di go atloganye le bana ba geno. Dira di bohlale kudu mo e leng gore di kgona go tseba gore ka gare ga lapa ke mang a neng le ponelo pele, ke mang a neng le go šetša, ke mang a ka reng ge bana ba bajwa a ba tšea a ba emiša a ba thuša. Gopola gore ge re re motho o ne le lefofonyane o romelwa ka dirithi tša go fapana. Ene tše dingwe tša dirithi tše di a bolela. Ene dipolelo tša gona ke tša gore wena o thušang bana ba ba geno ba palle ko go ka thušega ba lwe le wena ba seke ba go nyaka. Monna o la o boletše polelo nngwe Aubrey a re ke a bajwa ke tshwenya ke kgopolo, ke a bajwa ke tshwenya ke kgetlana, ke a bajwa dilo tša ka di loke. Banna ka kua gae go tla baeng ba e leng gore a ba right. Nke ka mo gare ga lapa nna le wena se re dule re bone gore ge go sa tle batho re tla loka na. Mo gongwe ntate moruta monna o la o bolela nnete. Nako nngwe go ne le batho ba re etelang ba sa tle ka tše botse. Nako nngwe mo bophelong go ne le baeng ba bangwe ge ba etla ka gare ga malapa a borena ga ba tle ka dilo tše botse. Ke sa re gore baagelwane ba lena ba right. Ke no ba ke no bontšha gore re ne go gahlana le mathata a go swana le ao. Bana ba bona o ka re wena o tšiša batho ba ba sang ba loka ka mogare ga lapa. Bokotsi ke gore batho ba bošego ga ba nyake go dula le dithuru ka gare ga malapa a bona ba di rua ka malapeng a batho ba bangwe. O boletše gore mmago o ba se gabotse. Le tseba buang gore lena lene o ya go thwasa ka lapeng la geno go ne le dilo tše di ruilweng gona ka mogare ga lapa la bolena. Gone bjale monna o la letšwa go morwadiša solo le se tšišitše ka gae le re le tliša medimo le tlo hlama titikwa thokgola ka kua gare ga lapa ka lebaka la re monna o la le mo reeletše ka motho a timetšeng. Solo se la le tšwang go se rwala kua le tseba kang gore go phasitše batho ba ba kae. Gona be ba hlama meleko wa mohuta mang ge e be ba phasa koo. Wa tsa nako nngwe o tla lata solo se motho a tšwang go hlama letšwa ka sona wa se kuka wa se tliša ka gare ga lapa
meleko ya mathata a gola worse ka mokgo lena lebeng le experience mathata ka gona ka mola gae o ntse le monnola le tswa go rwala solo seo mara a fole ge molwetši a sa fole re tshwanetse re nyakišiše gore why molwetši e sentse a se ka fola ene moroka mohlomong ke go tsena ganong go na le ntho nngwe a ke sure gore ke ikole gabotse mola go sesi o ka re o bontšhiše gore ngwano ba mo reeletše leina la malome ke a reše sese ene a re malome a le tsebo gore o kae a ba tsebo gore o kae ene kana malome o gona ko a reeletseng ka malome wa tseba ntho nngwe e moroka e leng gore mohlomong le ka re thuša le ka yona gape nna le wena re ka bitša ka leina le le teng mara re se ra raela motho mo teng a se gore ka taba gore wena o le o mogolo mo go nna re bitša ka leina le le teng gore nna ke reeletse wena le nna ba ka ba nreeletse ragolo o mongwe bjale e mphitlhetse ka baka la gore go na le taba ya gore ba dutse ka mo lapeng la Makete ne ba bitša ka fane ye nngwe kore gona mo ke nyaka thušo le nna ba bitšwa ka fane ye nngwe ne ba ya go tšea solo ba nyaka go tla go hlama titikwane ba thuša ngwana Makete o a fanang ka Makete ka lapeng la Makete a ke tsore ke kwala ga botsena kore ke a ekwa a e kgonege sa mathomo a ke re ntate Morota ge re le bana re swantse re kwešiše gore ga borena lapa la borena ke la ga mang le theilwe ka mokgwa mohuta mang le begilwe ka mokgwa mohuta mang and then batswadi ba rena ga ile gore ba robetšwe ba bolokilwe buang ke no botšiša sesi mo papa go le mmago ba bolokilwe mo go teng papa go boloketšwe mo gongwe mma go boloketšwe mo gongwe alright le bitša ka fana molepo ke ya bo mmago lena akere papa go ntšhitše bonnyane akere e le go magadi akere and then magadi a la papa go a feletše kae o a išitše ga bo mmago akere wa tseba gore monna ga a ka robala išitše magadi ga ga bo motho mafelelong santše a monyale lena bana le mohlabiši ga re e tlogele moo ke tlo bua go wena ke nyaka go no tlhompha nako go tšeelwa mahlatse ngwana la o re wena o tšea mahlatse ya gage mahlatse o ka se a tšea gobane mahlatse ke nto e leng gore motho o belegwa le ona nto batho ba ba e dirang ba ba mmušo wa leswiswi ba tswalela mahlatse a gore a se ka tla go wena ntene wena santse o direng o leke go bula mahlatse jwang go na le ditaelo tša go bula mahlatse ngaka sedimo sa geno ka bo sona se ka se go fe dilo tše right ka lebaka la gore dilo tša lena a di sepele gabotse wena o reeletšwe kae o reeletšwe ga bo papago o dula ka ga mang o dula ga bo papago wena alright ola o dula ga bo mang ga bo papago le tšo tšea solo le tšiša badimo ba ga bo mmago ga bo papago go gola e le tšo iria kae ema gane motse wa mmago a se motse wa mmago le papago ae papa o tlogile a sena motse motse wa mmago a wa gang kwa gama kwa gage alright ge mmago a agile motse wa gage wena ga geno ke kae ka mo maagileng ka gona and then kua ga bo papago o nyakang badimo ba rile jalo ba re ga e ke ku alright go dula wena o nnoši ga bo papago goba o dula le ba le ore ba babedi alright ge e le gore badimo ba le nyaka kua ga bo papago last born ya bo papago e kae e tswile ka gae alright wa kgona go bona marangaka gore
nto badimo ba go dirišang yona e kgonagale ke rela re wa kgona go bona ba kere badimo ge ba go nyaka ga bo papago o swanetse o ba botse gore gape tate a nyala mma go felelela and then badimo o ba botse gore ke kgopela le mphe tšhelete ya gore ke tlhabiše tate gore ke kgone go tsena dikgorong tša ga bo tate ga botse gonjwa le wena le abuti le sepetse le dula ga bo papago and then mmago le rone motse gonjwa le wena o ka re wa nyala o nyallwa kae ntompa ga go e kae o gorogetše kae ka raone ntompa o gorogetše kae a se ka boya tšela tša go bua o buile ba ebile e la gore ke jele dinywako a ntokolola gore ke nyake tšhelete ya go toba a re gone jale go sa o tsoga o ne le yona tšhelete o gorogela kae ka papa ya alright lena le tlo feleletša kae ka go ya ga bo papago lena papago lena se a fetšo le tlhabiša a ke re a rena ke reng tlhatlho like alright ene a re gopole gaetšedi re se ka ba ra utela morago ka gore gona ka mola ga bopapa ke ka mo ba le rakang ga re bolela so ba tlo ba raka gobane ka kua ga bo papa go bona ba tseba gore a go kgonagale gore bana ba ka ba tšea fela ba se ba fetša go ba hlabiša and o gopole gore ge ba baraka ba buela lapeng la mma go bona and papa go bona ge e le gore ke nnete ba mo hlabiša gore a re lapa lela la mma go bona ke mo le tlo tšhentšhang la kgona go bitša ka fane ya ga bo papa go bona moruta ngwana ge re mo reella o sepela le kgomo motlhobolo a re rielle ngwana leina ka lebaka la ge re ntšhitše magadi fela leina la ngwana le sepela le motlhobolo so sesi le abuti ba tlo ba raka kua ga bo papa go bona nto sentšeng ba e dira ba kgopele modimo pholo maatla and then ba kry-e tšhelete ba hlabiše batswadi ba bone and then ba kgone go lokiša gobane go njo le mma go bona o boloketše mo gongwe papa go bona o boloketše mo gongwe abuti wa ba jwa sesi wa ba jwa sesi ke ngaka nako nngwe lebaka la gore sesi a se ka goroša medimo le badimo ba nyaka gore a lokiše taba tša gage pele a di bee gabotse ka gore motse o ntwa mathomo kore o tshwenya ke thokolosi ya bobedi kore bana ba ka mo ba ba šomiša ya boraro ke gore lapa le la ga bo sesi ka bolona a le ne khutšo ya bone ke gore ba nyaka go bona bana ba ba go batša sesi ya bona ene nto nngwe ya go kweša botlhoko ke gore wena o šetšeng o le motswadi bana ba go bitše moloi ba go bitše gore o rwele ene nto nngwe gape e leng kotsi ke gore mo go le mo go mong ba sepelang ba nyakang thušo go tšwelela seporofeto sa gore mola le nthušang gona motho o la ang direle lo tše right banna tlhokomelang phafogang go na le seporofeto sa batho ba bošego se se di dirang o kare ke badimo e le ge ba lebeletše gore kua o kry-ang pholo moroka a ke botšie sesi ke yena a tle gore phurulula lebaka le le dirileng gore mmage a boele ka gae ke eng mma o re yena o remile ke tlhogo a rema ke tlhogo a ya ga gabo tlhogo ya fola go a swana le gore nna o be a ntšea kua a ikwa dinegile re tsamaye re boela ga gabo a re fitlha ga gabo nna ke a lwala gore re santse re boele morago a ke botšiše ne a ke re go jwalo go le ka mokgo ke bontšhitše kare ke di nyakolotše gannyane taba tša bolena taba ya gore batswadi ba lena ge ba robala ba le tseleng ya go tlogelana le ya itseba ba le tseleng bjang ya go hlalana ba be ba se sa dula mmogo already re ka re ba hlalane re ka no e bja bjao kore ke ra gore moroka a ikhwetse gabotse gona fao moroka ya ntate morota ke tsene wa bona ge monna ntšhitše magadi ge a re ke a hlala o swanetše tlhalo ya gage e sepele gabotse e sego gore mogatšaka ga ke sa go nyaka ke ntšhitše magadi ke ne ngwana bitša family o ba botše gore re a pallana and then re tsebe gore bana ba re dira eng ka bona sa mathomo ge nna
le mosadi re hlalana bana santse ba belela gae la ga bo bona mo e leng gore nna le wena a re tswane mara bana ba ba tsebe gore ge ba swantse ba phete mediro ba tlo e pheta kae gobane ke ntšhitše magadi ene ke ne bana le wena ge e be ke se ne bana le wena e bonolo le ka ntokolola la ntšha kgorong tša gabo lena la mphasetša ka ge le ntse ntšhitše ka jwala la ndirela tšeo e leng gore le di dirile ga gešo la mpušetša ka gae le di dira gabo lena le nlaelela ke fela ke bolela ntongwe ke re ntate Moruta ge re hlalana a re hlalane peaceful ntaeleleng gabo lena le ntokolleng le kgone go tla go tsentšha ngwetši ye nngwe ge re se ne bana fela ge re ne bana a go kgonagale bana ba ba swantse ba be le motse ge e le gore nna ke le mma go bona ke a tšwa bana ba ba be le ka mo e leng gore medimo ya bo bona ge e banyaka e tla ba hwetša ka ge e le gore re ntšhitše bonnyane so taba ya mma go sesi le tata go sesi dilo tše dingwe mafelelong di feleletša di tsena ke family ene family ya di lebelela di senyega tšhalo ya mma go sesi le tata go sesi le poloko tša bona o mongwe a boloketše kua o mongwe a boloketše kua e baketše ba bothata gobane le kgono ba tseba mma go bonane motse mara ba rieletšwe ga bopapa go bona o dula ka ga mmago ka ga molepo mara o rieletšwe ga moremi ebile o feleletša o sepela o tlogela motsola wa mmago o ya go dula ga moremi ka lebaka la gore o tla iša ke badimo ba ga moremi a se badimo ba ga moremi badimo ba kgala papa go lena ga e kwa gore mo ala leng gona jale ke a swa wa ketima o tlo tshuma ba ene ba bona o kare tate o re nyaka ga borena gantha e jwalo tate o re ba nna nthabišeng gobane medimo a ene nako ya gore ba tle ba kwe ditori tša gago tša gore ke ile ke re ke bolela le yena hankwe mosadi ola wa nnya tša o dirang ge o šala gore ke nyala mosadi gore a gore santse o bo o molekotše pele o mmone gore ke motho wa mohuta mang ene go o mo tliša dikgorong tša geno o tsebe nto o e dirang then ge o le ngwana mo agele mola and then bana ba o batliše semmušo o ba bee ka mola then ge le palelana lena le palelane bana ba ba be le motse wa bo bona mo se se santše a tšee ntong ba badimo ba reng ba mosweri ba gabo papage a tsebe gore o iša lapeng la gabo a ka se tšee ngwako wa gagwe wa badimo a o iša ga gabo papage mola kua gabo papage go na le lastborn ye e leng gore ke ya bana ba masogana le yona e tsweleng ka gae e sa bakileng mathata a magolo gore badimo ge ba monyaka ba se ka tseba gore ba mo hwetša kae so nako nngwe badimo ba tšea wena go ya gore ka kua lapeng la bopapago go be le mollo o gotšiwang ka lebaka la gore ngwana mafelelo o e leng gore kua lesogana o tswile ka gae a tekela mo yena a tekelang so taba tša bolena di tlhakatlhakane nna gone jwale go e kwa nna nko o beele ba botate kua o beele ba bomme kua a re fodiše lena and then ge le fetša go fola re bitše family tšela ka re ka lebelela lelo tše ntšhi ka nako one di tlo re palela kua pele a re alafe banna ba ba fole le wena re go alafe o be kaone then ngaka gago e tle re lokiše ditsela tša gore go e ngaka gago e go goroše gorošetša kae wa nkwešiša boa sesi boa ka semoya o boe o kwešiše gore ke ngaka ke wetše ke mathata o tlile ngakeng ke tlile go thuša wa nkwešiša dipoleke dinaga di swane go le naga tše dingwe ka botšona di boima wa nkwešiša ka botšona naga tša gona di boima so lena le ba molepo ka fane ya gabo mmago ke tlo gahlana le bona ba o papago ke ba gamang ke ba makola ba ga makola re tla gahlana le bona then ra lokiša ditaba tše tša lena gobane go ntšwe le wena mmago le papago ba ne mathata mare wena o ne badimo ba bopapago ebile o ne ba bommago so o direng wa ikwešiša go ntšwe le wa tsere yona nto ya gore mmago a bolokeku papago a bolokeku ke ye nngwe e hlolang gore le seke la nyala go ntšwe le a bajwa a le ne tšwelo pele le phelela go lla le phelela go lwa le phelela go loišana batho ba gausi kua bana ba bona ba nyala ba tšwela pele bana ba phasa di-university lena ka mola gabo lena eno ba mathata wa bona lenaka le ngwane o ba reng o ba leswere taba gona le itšeetše fase nkebe le nyake taba naka le ke la phoofolo e feng gona tlhare tše ngwane a tlang le tšona a reng o tlo thekga stopo di tšwa kae nkebe taba ye ba ikgweditše gore lapa le la bo bona le ne le mathata ene
wa bona potšišo le o botšišeng tate Morota ya gore mma go bona le papa go bona ba lwelang go ne nto ba ilwetšeng ene ga go šala go lwewa why family ya botate le ya bomma ba paletše ke go lokiša taba e go ne le nto e leng gona ke ne nnete ya gore o ka hwetša e le gore taba go loišana e thomi kao mama go batho ba mmolela bua yena ba sa wele ke mathata a go loišiwa maena pheko a gore gore boloi bo ba no bolela mo go wena fela mma ba re o dirang ke re maena a sa nka nna ra ekwa ya gore mama go le ba ga bo mma go le ba go papa go be ba kwana nka se re yalo be go bakiwa eng bona re na le ba bomma re na le papa go teng ka nako e teng ga botse ga o tsebe nako e tsamaile sesi ke kgopela no nkaraba mo ngaka ge mmago a boela ga bopapa go bone mengwage mekae a boa gae a boa gae 4 years alright no bo sa lo monyana ntate Morota ke tlo e nyaka ke tlo e hwetša taba tša go swana le tše gantši re a di tseba gore a se gantši mo e leng gore family ya botate e ka no emela kua ya bomme ya emela kua ba tlogela mosadi a sepela le bana ba 4 years go ne nto e diragetšeng mosadi a ka se no tsamaya le ngwana 4 years ra mo lebelela re le ba botate ra mo lebelela re le ba bomme ra palela ko go dula fase ra bolela le batho go ne nto e diragetšeng ke sa re gore taba tše tša go se le ka ga bolena di gona ke no swantšha nkwešiša ene re nyaka tsela ya gore re lokišetše fela ba Makola le ba Molepo ba swanetše ba fetše ba tseba gore lento e tee le swanetše le kwane go thuša lena gobane taba ye e leng gore ya le tshwenya ke sedimo akere so ke tlo go thuša ngaka a buti re tlo mo thuša then kua gae lapa lela re tlo katana le lona re tlo go lebelela re go ne le eng ka mola lapeng ye e dirang gore bana ba ka mola ka moka ba bajwa akere ke a leboga Morota a ke leboge bo sa ne mantšwa mabedi ntate Morota ke bona o ka re nako ela e re šeile ke tlo mo thuša ngaka ke tlo dula le yena fase ke duma gore gabotse ebile a ka tla ka kua gae ga matlala ka tla ka kgona go dula fase le yena ka re taba tša gabo ke tše telele and then le tša abuti ke tše telele o nyaka go kry-a thušo and then tša motse re tlo bona gore di bereka jwang ke lebogile thata ba ka fihla batho go sasa re bone gore re ka ba thuša jwang and then le dinoka ke nagana gore di tlio ba gona re bone gore ka ba thuša jwang fela ge ke tla mo tseleng go bile le molaetšo mongwe gore go sasa a ke tsebe gore ke tlo kgona go ba gona nako mang ka mo ka gore ke no kwa ba mfounela ba re go ne le mo gongwe santše ke ye gona ka pelanyana mara ke tla katana ka mokgong ka kgonang ke tla bona gore ke dira jwang ba ka fihla re bone gore ba ka thušega jwang nnete ba re mpotšetša moo tswang o se ka mpotša tša moo o ya go gona ke lebogile ntate Morota.